Marhay na banggi, nakaangkla sa 2028 finish lines o ang 8 pillars kan misyon asin target na mahaman kan Administrasyong Robredo ang 2 aldaw na training sa Enhanced Strategic Performance Management System o ESPMS. Ini ang magiging giya kan lambang pamayo kan gobyerno lokal, tangani bako sana sa resulta kan aktibidad masusukol ang naginibuhan kan empleyado kaini, kundi magin kung paano na ipapaabot kan ambos lados ang maawot sa bihon sa pagrealisar kan misyon. May report si Joel Sulina. At nagagunyan. Kung aldaw na Martes, 2 aldaw na nag-training dapit sa Strategic Performance Management System kan lokal na gobyerno kan Syudad Dignaga sa Pagcor Multipurpose Event Center na pinag-atendiran kan mga department heads, office heads, as in administrative officers na naging opening message ni Alcalde Leni Robredo sa mga partisipante. Tinurang doon kang alkalde ang importansya kang husay na paglatag ng mga visions as in targets kan lambang opisina nga ring makamtan ang pinagmamaot na 2028 finish line para man sa mga taga-Syudad Dignaga. Ang nasambitang aktibidad inorganisa kang City Human Resource Management Office kay Bansinda Metro Pacific Tollways Corporation Chief Human Resource Officer Attorney Antoinette Velasco Aliones, JMR GCC Head Dave Bercasio, CEPU Head Allen Reondanga, as in OSSP Project Head Johan Dada de la Rosa bilang mga resource persons. Nagkaigwamba ning role play simulation ang piling mga department heads and chief of office sa lindong kang executive coaching and feedback simulation asin na ipabatid ang importansya kan feedback loops para mapakusog ang engagement asin tiwala kan mga empleyado sa saindang hepe. Dangan ma-motivate asin maipaabot man ang saindang tingog para man sa ikararahay kang opisina asin pagtaoning maray na serbisyo. Katuyuhan kaining mas mapakaray pa ang sistema kan feedback kang pagtaoning grado sa trabaho kang mga empleyado bilang parte kang implementasyon kang Productivity Improvement Plan PIP 2.0 para sa Prime HRM Level 3 accreditation kang gobyerno lokal. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. At nagagunyan. Ika ako, kita, ang naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo, ang nagangunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.